Shalom, teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, meˬ ha pa 16 nyi, shiˉ peuˍ ngaˇ nyi, g'aˆ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co a caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 19 te leh 21. Ngaˬ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi htaꞈ nawˬ hui shiˍ cawˇ ve yoˬ. Shu tawˇ yaw ve htaꞈ hk'a dehꞈ na sheˍ. Tawˇ haˆ haˆ taˇ yaw, nyi ma haˆ haˆ taˇ zuhˆ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ htaꞈ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ tawˆ la tuˬ te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, chaꞈ chiˆ ve hk'a peu-eˬ leh haiˬ ve htaꞈ te ponˬ te leuˉ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˇ-oˆ. Nawˬ hui ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ puiˉ ve nawˬ hui awˬ hk'aw ti taˍ ve bon hkawˇ htaꞈ nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ-oˬ. Na yuˬ puiˉ tuˬ, na puiˉ tuˬ loˍ ve, na puiˉ tuˬ loˍ ve. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ mawꞈ k'aw teˇ maˬ ceh piˇ laˇ leh naˍ paw nyiˇ maˬ nyiˇ paˉ piˇ laˇ ve lehˬ, tawˇ chi maˇ heˆ yaw leh maˇ maˇ na tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ ve yoˬ le. Niˆkawˇlaˆ meh ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ tawˇ yaw ve aꞈ kehˉ g'a kaˇ ve na ve chaw a ciˉ vaiˇ ceˇ. Tawˇ pa teˇ k'o 1 naˍ hti 1 miˬ niꞈ awˬ hk'aw lo 100 hkawˇ yaw g'a ve chaw teˇ g'aˇ aꞈ kehˉ, 1 naˍ liꞈ, 1 naˍ hti 1 miˬ niꞈ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve na ve chaw ngaˇ pun le, 500 hkawˇ na g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo jawˬ caˆ ngaˇ caˆ cawˬ ve le. Mehˆ shiˍ mawˬ ve, naˍ paw kaˇ ve, naˍ hk'awˇ awˬ shaˉ g'a ve, mawꞈ k'aw ha tehꞈ awˬ hkui shiˍ ve, awˬ to htaꞈ dawꞈ la k'o, jawˬ ve naˍ puiˉ ve. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui naˍ paw kaˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi kaꞈ, chaw yaˇ awˬ pon a yiˆ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh heh puiˉ hk'aw chehˇ ve to nuˇ to shaˆ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ naˍ paw htaˆ jaˇ. Faˆ ngaˆ shaˆ hk'a peu-eˬ naˍ paw htaˆ jaˇ ve. Ca taw heh puiˉ hk'aw te toˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ hui chaw naˍ paw htaˆ ve teˇ maˇ heˆ, yawˇ ve awˬ shaˉ kaꞈ shiˍ jaˇ ve, chaw peꞈ laˬ ve, chi pa taw mvuhˇ hpawˇ maˇ cawˇ kuiˬ g'a k'ai ve, k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo hk'e leh hk'e leh maˇ k'ai tuˬ yaꞈ k'aw htaꞈ hk'a leh g'a nyi naˆ ve hk'a peu-eˬ shiˍ ve, jawˬ caˆ daꞈ jaˇ ve heh puiˉ hk'aw chehˇ ve shaˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve jawˬ caˆ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve jawˬ caˆ chi teˇ maˬ kaꞈ, a yiˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Kaˇ ve leh na yuˬ ve maˇ shuˍ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ teˇ k'o ngaˬ hui fuiˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Kaˇ ve laiˉ ceuˬ kaˇ ve ngaˆ kuˬ hkawˇ, hpuiˇ kuˬ hkawˇ, mawˬ tawˍ kaˇ hkawˇ, caꞈ poˍ hkawˇ laiˉ ceuˬ ve naˍ paw hk'aw kaˇ ve chaw kaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ na yuˬ ve k'oˆ laˇ gaˬ k'o, hk'a dehꞈ dehꞈ naˍ paw hk'aw kaˇ leh nyi ma hk'aw loꞈ-e ve, teˇ paˉ na leh teˇ paˉ tawˆ-e ve maˇ heˆ le, nyi ma hk'aw gaˬ-e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ tuˬ loˍ ve hk'e le, na yuˬ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ. Na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ chaw, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ na yuˬ ve hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ, bon maˍ liꞈ 28 te leh 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui g'a kaˇ ve chi ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'o, maˇ na ve, maˇ na yuˬ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ leh awˬ bon maˇ g'a ve awˬ lawn kaꞈ, Yaˍkoˆ liꞈ 1:22 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, bon hkawˇ htaꞈ kaˇ leh maˇ na yuˬ ve chaw mehˆ g'uˇ nyi-a leh tawˆ-e ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, g'a kaˇ ve chaw na yuˬ leh te htaˇ awˬ bon g'a ve. Chi pa taw chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawꞈ k'aw k'oˆ gaˇ yaw gaˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui shu k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ puiˉ tuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1, 19, 21 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ mawˬ laˇ taˍ ve awˬ lawn nyiˇ shehˆ ma htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve. Chi awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma le, shu k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, taˇ dawˇ yaꞈ. Ngaˬ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi htaꞈ nawˬ hui shiˍ cawˇ ve yoˬ. Shu tawˇ yaw ve htaꞈ hk'a dehꞈ na sheˍ. Shu tawˇ yaw ve htaꞈ hk'a dehꞈ na sheˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Kaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ shu k'oˆ ve a maˇ na gaˇ le, yawˇ chiˍ ve, yawˇ puiˉ ve, yawˇ na g'a ve, yawˇ k'oˆ g'a ve, yawˇ te g'a ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve. Chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, shu aꞈ pawˇ leh maˇ hawˍ le. Shu hkawˇ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ a pa taw, yawˇ shiˍ yawˇ teˇ k'a hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ shiˍ yawˇ teˇ k'a k'oˆ ve chi a loˉ g'uiˬ yawˬ jaˇ ve, ha caˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ maˇ g'aꞈ mi-oˬ ve naˉ, hkiˆ maˇ miˬ-oˬ ve. Yawˇ shiˍ a ve chaw yawˇ hkawˇ yawˇ shu hkawˇ maˇ na ve pa taw, yawˇ shiˍ jaˇ dawˇ ve awˬ ceuˬ chaw shu hkawˇ na k'o, yawˇ shiˍ a ve chaw maˇ hpehꞈ-o ve awˬ hk'awꞈ leh jaˇ-oˬ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ na g'a ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, shu hkawˇ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui bon maˍ paˍ te ve saˍ laꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ chi, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ cheuˬ ve tiˉ dawˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ chi le. Ngaˬ na g'a ve yoˬ, ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ te g'a, ngaˬ maˍ g'a ve chi pa taw shu hkawˇ na tuˬ maˇ loˍ. K'o k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ liꞈ g'aw k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ yaꞈ ve te chehˇ ve, yawˇ te g'a ve yawˇ yaꞈ jaˇ dawˇ ve, shu te ve yawˇ maˇ nyi, shu k'oˆ ve yawˇ maˇ na. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la leh shu teˇ k'a k'o yawˇ teˇ k'a hpehꞈ k'ai ve hpehꞈ la ve, awˬ hk'awꞈ poˬ e ve chaw hpehꞈ la ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Shu tawˇ yaw ve htaꞈ hk'a dehꞈ na puiˉ tuˬ, a yeˇ taˍ puiˉ tuˬ loˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'o, jawˇmawˇ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ a yeˇ taˍ tuˬ ve a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka nehˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, tawˇ g'awˬ daꞈ leh nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a shu yawˇ awˬ to aꞈ kehˉ shu htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ dawˇ nyi-oˆ. Shu ve awˬ lawn dawˇ nyi k'oˆ ve chaw shu hkawˇ na k'oˆ ve, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve, shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve nyi k'oˆ ve, shu caˇ kuiˬ taˇ nyi, shu te kuiˬ nyi tehꞈ k'oˆ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˍ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ a yeˇ hk'a dehꞈ taˍ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve hkawˇ htaꞈ taˍ leh, shu k'oˆ laˇ ve, shu hkawˇ na ve chaw teˇ hpaˍ ve hkawˇ, shu loˍ ve hkawˇ hk'a dehꞈ na leh, shu awˬ pon shu hkawˇ na leh shu htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ g'a taˉ ve kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve, shu htaꞈ tanˇ piˇ ve, nawˬ ve mawˇ jeˬ hawˉ baˬ leh haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ te g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma loˍ le. Shu hkawˇ g'a na ve, ha k'aˉ laˇ mehˍ, ga laˇ-oˬ mehˍ, maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ, te maˇ g'a-oˬ mehˍ, teuꞈ jaˇ-oˬ mehˍ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ, shu ve hkawˇ nawˬ maˇ kaˇ kaiˇ te k'o, nawˬ shu ve loˍ kuiˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga g'a tuˬ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a ve le, shu k'oˆ ve hkawˇ hk'a dehꞈ na k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'o, shu nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ k'oˆ gaˇ ve tiˉ taˇ k'oˆ chehˇ, shu hkawˇ hk'a dehꞈ na sheˍ. Nyi ma teˇ maˬ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, tawˇ haˆ haˆ taˇ yaw ce, tawˇ vaˇ vaˇ taˇ yaw, tawˇ haˆ haˆ taˇ yaw k'oˆ gaˇ ve le. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve le. Shu k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na le. K'o, tawˇ haˆ haˆ taˇ yaw k'oˆ ve le. Tawˇ haˆ haˆ taˇ yaw k'oˆ ve, taˇ yaw k'oˆ ve mehˆ yaw g'a yaw ve yaꞈ hk'aˇ, laꞈ haˆ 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 taˇ yaw k'oˆ ve awˬ yanˇ nyi leh yaw k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yaw cawˇ ve awˬ yanˇ laˇ, taꞈ iˉ chehˇ cawˇ ve awˬ yanˇ laˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi leh yaw puiˉ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ 3 ka nehˉ 7 nyiˇ taw teˇ taw k'oˆ ve, tawˇ maˇ yaw leh taꞈ iˉ chehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e tawˇ g'a yaw tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Chi pa taw haˆ haˆ taˇ yaw k'oˆ chaw nawˬ aꞈ tawˇ taˇ yaw taꞈ iˉ chehˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ nawˬ yaw yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'o taˇ yaw, awˬ yanˇ gaˬ k'o yaw. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ yaw ve tawˇ hkawˇ chi awˬ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh shoꞈ shaꞈ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ yaw ve tawˇ hkawˇ chi awˬ tawˆ cheˆ ve, te daꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi hk'e te g'a taˉ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Aˍbiˇgehˇlaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ Naˍbaˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ kaꞈ maꞈ poˍ maꞈ yaˇ shiˍ toˇ leh, aˉ puiˉ hk'aw lo Sawˉluꞈ ve maꞈ yaˇ kawˆ leh hpaw toˇ chehˇ ve awˬ htaˇ, Naˍbaˍlaˆ ve yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˉ leh haꞈ shaˉ piˇ ve, pawehˇ te ve awˬ yanˇ gaˬ leh yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ maꞈ yaˇ caˇ tuˬ ve a ciˉ piˇ laˇ k'awehˇ ca lawˬ ve pa taw, Naˍbaˍlaˆ chi Daˍviˆ k'oˆ ve, a shu le chi beuꞈ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpaw tawˆ e ve kaꞈ maˇ jaˇ ve k'oˆ leh, tawˇ uiˍ shaˉ uiˍ tawˇ hkuiˍ muiˬ ve awˬ hk'aw yaw ve pa taw, Daˍviˆ chi beuꞈ jaˇ leh teˇ pawˆ tiˉ k'ai leh, hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a peuˬ tiˇ pehˍ tuˬ te leh k'ai te chehˇ ve teˇ hkuiˇ, Naˍbaˍlaˆ ve awˬ miˇ ma Aˍbiˇgehˇlaˆ chi aˬ htoꞈ ma te le. Awˬ hpawˇ chi hk'e te leh te aˉ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ chi hk'e te ve, htoꞈ ma pa taw nawˬ chi hk'e k'oˆ ve, nawˬ oˇ na maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ. Awˬ hpawˇ aꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ. Awˬ hpawˇ k'oˆ a ve te ve awˬ yanˇ taꞈ chiˉ maˇ k'oˆ, taꞈ iˉ chehˇ a leh, peuˬ shaˍ teˇ hpaˍ, hkaoˍmonˇ teˇ hpaˍ, maˇ nawˆ shiˍ a pehˉ meuˇ shiˍ teˇ hpaˍ, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ chiˇ veu leh, Daˍviˆ geh k'ai leh Daˍviˆ meuˇ suhˍ lo boˆ a leh lawˬ hkawˇ ve, Jawˇmawˇ, a ciˉ na laˇ sheˍ k'oˆ ve, Naˍbaˍlaˆ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve hkawˇ taˇ na laˇ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ te tuˬ ve kanˉ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ponˬ laˇ piˇ tuˬ ve, yaꞈ nyi piˇ laˇ ve caˇ tuˬ chi htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ k'oˆ leh lawˬ hkawˇ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ chi na e ve nyi ma haw chiˇ chiˇ hpehꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ mehˆ g'uˇ suhˍ Aˍbiˇgehˇlaˆ chi k'ai leh ca lawˬ hkawehˇ ve, awˬ yanˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hkui maˇ lawˬ hkawehˇ k'o leh hk'a peu-eˬ suh peu-eˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˉ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hpawˇ Naˍbaˍlaˆ k'o, oˇ hk'e te ve teˇ hkui ca k'oˆ a k'o yaꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, Daˍviˆ aꞈ lawˬ hkawˇ leh k'awꞈ la htaˇ, Naˍbaˍlaˆ tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ leh dawˬ bvuhˆ chehˇ ve mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, le leˬ hpyaˇ ve neˉ awˬ to teˇ hkuˇ ve suh hk'e hpehꞈ htaˇ, Daˍviˆ geh chi hk'e te chi hk'e te ve k'oˆ piˇ a htaˇ, k'awꞈ kawˆ jaˇ leh, Naˍbaˍlaˆ chi suh ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve Aˍbiˇgehˇlaˆ tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve, taꞈ iˉ chehˇ cawˇ ve awˬ hpawˇ geh taꞈ iˉ chehˇ cawˇ ve awˬ yanˇ k'o taꞈ iˉ chehˇ ve teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ, Naˍbaˍlaˆ yawˇ hk'aw yawˇ caˇ leh dawˬ leh pyawˬ leh yawˇ hk'aw nyi ma uiˍ hk'aw te chehˇ tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ hkawˉ cawˇ ve chaw Daˍviˆ a maˇ hkawˉ k'o maˇ hpehꞈ, haˆ k'ai leh ca hkawehˇ ve, hkawˉ peuˬ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ Naˍbaˍlaˆ caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ leh beuˆ a ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve, yaw ve cawˇ ve awˬ yanˇ k'o k'awꞈ yaw ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Teˇ pawˆ tawˇ haˆ haˆ taˇ yaw k'oˆ ve chi awˬ chi aꞈ k'oˆ chehˇ ve, Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw k'oˆ ve chaw tawˇ haˆ haˆ taˇ yaw maˇ yaw, maˇ yaw ve maˇ heˆ yaw ve, tawˆ k'o cheˆ ve, jeˆ k'o hkoˇ ve, oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ shehˍ ngaˬ puiˉ ngaˬ chehˇ ngaˬ teˇ g'aˇ k'oˆ leh peu eˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ kanˉ maˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, awˬ yanˇ nyi leh tawˇ yaw puiˉ ve teˇ ceuˬ chi daꞈ jaˇ ve pa taw, chaw chawˇ chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu hkawˇ kaꞈ shu hkawˇ kaꞈ na puiˉ tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yaˍkoˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chi awˬ hk'aw leh, tawˇ kaꞈ haˆ haˆ taˇ yaw. Yaꞈ hk'aˇ, yaw cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a yaw ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi awˬ nyi ma teˇ maˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ k'oˆ a ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ a le k'o, nyi ma haˆ haˆ taˇ zuhˆ k'oˆ ve le. Nyi ma taˇ zuhˆ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, awˬ nyi ma teˇ g'aˇ g'a zuhˆ tuˬ yaꞈ hk'aˇ, laꞈ haˉ tawˇ hehꞈ kuiˬ kaˬ te leh taˇ zuhˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Laꞈ haˉ taˇ zuhˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw, nyi ma zuhˆ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw nyi ma zuhˆ ve le. Nawˬ aꞈ heuˆ la ve, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, nawˬ shiˍ liꞈ nawˬ te ve kanˉ nawˬ aꞈ heuˆ la ve pa taw nawˬ nyi ma zuhˆ ve. Oˇ k'o nawˬ chi awˬ nawˬ shu aꞈ kehˉ nawˬ hk'aˇ nawˬ a yeˇ taˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve. Chaw a taˆ k'oˆ ve le, Paˍliˇ hkawˇ a taˆ k'oˆ ve. Nawˬ awˬ to nawˬ a yeˇ taˍ leh nawˬ awˬ to nawˬ taˍ uiˍ jaˇ pa taw nawˬ k'oˆ a laˇ ve htaˇ nawˬ a ciˉ kaꞈ ca heuˆ maˇ hkanˍ leh laꞈ haˉ kuiˬ kaꞈ te hk'awꞈ a gaˇ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ maˇ k'oˆ maˇ hkanˍ gaˇ ve nyi ma chaw, nawˬ awˬ to nawˬ a yeˇ taˍ jaˇ ve shu aꞈ nawˬ a yeˇ maˇ taˍ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw nyi ma haˆ haˆ taˇ zuhˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu tawˇ yaw ve hkawˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le le. Aˬ htoꞈ ma beuꞈ kuiˬ cawˬ ve le, aˬ htoꞈ ma nyi ma maˇ sha kuiˬ cawˬ le, aˬ htoꞈ ma g'a hkanˍ ve pa taw chi hk'e k'oˆ ve law le. Chi hk'e k'oˆ chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve chi tawˆ la ve pa taw nyi ma haˆ haˆ taˇ zuhˆ. Zuhˆ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a zuhˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nyi ma zuhˆ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo mawˇ vuiˬ hpu pa ve teˇ hpaˍ, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ teˇ hpaˍ te chehˇ ve mawˬ leh hk'a peu-eˬ g'aꞈ jawꞈ baˬ leh hk'a peu-eˬ g'aꞈ tiˇ baˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ beuꞈ jaˇ ve. Beuꞈ cawˇ ve awˬ yanˇ k'o g'a beuꞈ ve yoˬ. Maˇ beuꞈ puiˉ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ le, shu maˇ kawˆ maˇ yawˆ yan. Yaꞈ hk'aˇ, beuꞈ kaꞈ nyi ma zuhˆ kaꞈ nyi ma haˆ haˆ taˇ zuhˆ awˬ lawn cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw nyi ma zuhˆ ve chi ve htaꞈ g'aˇ tuˬ ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, bon hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve k'o yehˬ. G'uiˬsha ve bon hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve pa taw Yaˍkoˆ k'oˆ taˍ ve le, awˬ lawn k'o chaw yaˇ nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve htawˇ e cawˇ ve htaꞈ tawˆ la tuˬ te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw chaꞈ chiˇ ve hk'a peu-eˬ leh haiˬ ve hk'a peu-eˬ leh te peuˬ te leuˉ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ-oˆ. Nawˬ hui ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ puiˉ ve nawˬ hui awˬ hk'aw lo te taˍ ve bon hkawˇ htaꞈ nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ. Bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ, tawˇ haˆ haˆ yaw ve awˬ ceuˬ mehˉ k'ai leh, cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la g'a ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ, laˇ caˬ shiˉ lonˉ hk'a shuˍ ehˍ teˇ hkeh tiˉ chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ-oˬ. Piˇ awˬ nyiˇ hk'a shuˍ ehˍ awˬ moˍ awˬ cuˇ hpoˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ cuˇ chehˇ pa taw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tawˇ yaw daꞈ ve cawˬ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ heuˆ kuiˬ cawˬ ve, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve pa taw, laꞈ sheh aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve hkui sheh shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve naˍ paw kaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ leh teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na daꞈ leh, tawˇ haˆ haˆ maˇ yaw. Yaw cawˇ k'o yaw, maˇ yaw cawˇ k'o taꞈ iˉ chehˇ. Nyi ma haˆ haˆ maˇ zuhˆ, zuhˆ cawˇ k'o zuhˆ. Leuˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ nyi ma taˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ kaˍ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'eun hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, teˇ maˬ htaꞈ teˇ maˬ, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na yuˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te daꞈ puiˉ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ peuˬ. Daꞈ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ. Awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ peuˬ leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ hui na yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ loˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, na yuˬ puiˉ ve, haꞈ yuˬ puiˉ ve, hkanˍ yuˬ puiˉ ve, nyi ma haˆ haˆ maˇ zuhˆ, tawˇ haˆ haˆ maˇ yaw leh, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ tuˬ te g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh a yehˬ k'a awˬ pon a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve g'a te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve leh, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve awˬ pon sheh k'ai laˇ ve hk'e, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon hk'a biˇ naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shuˍ shuˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ ve awˬ kaˬ lo nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo yawˇ teˇ hpaˍ htawˇ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ a puˍ a piˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, teˇ nyi ma toˆ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te piˇ te hawˆ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'e loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le htaꞈ piˇ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ nyi ma hk'aw ha lehˬ dawˇ sha ve pon k'ai htaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ htaˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw ha lehˬ dawˇ sha ve piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a ve yaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a mawˬ teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve mvuhˇ piˇ laˇ yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw ngaˬ nyi ma lehˬ ve piˇ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a mawˬ htaˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ biˇ chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chehˇ ve k'o, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chehˇ htaˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a mawˬ teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve mvuhˇ piˇ laˇ yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw ngaˬ nyi ma ve chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a mawˬ htaˇ, Ngaˬ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ tuˬ te laˇ yaˇ hk'aˇ, Yeˍsuˆ hk'e dawˇ sha maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'e maˇ heˆ. Yeˍsuˆ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ sha piˇ yoˬ.